لله الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن اتباع الهوى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي الاهتداء. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم. Menyembah Allah selalu ke Nabi serta ke ahli dan sahabat semua, dan yang bersama ke para ulama salaf, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin yang mutabar berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang sama-sama kami muliakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram, Imam Masjid yang mulia, yang sama-sama kami muliakan kepada Bandung, tuan-tuan guru telah berhadir Allah yang mulianya, serta yang memuliakan kepada seluruh sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah dirahmati Allah, di dalam kitab Fusul Tarikh Madinah disebutkan bahawa Nasibul Ragam yang bernama Syekh Farazdak. Syekh Farazdaknya agaknya melakukan ibadah haji dipikir karena yang pertama kemampuan untuk dilakukan, dan beliau termasuk orang yang tinggal itu dan mudah untuk dijangkau. Jadi Syekh Farazdaknya biasa haji setelah melakukan ibadah haji, selesai bantu merukun dengan fardu haji, kabarnya mandu wajib haji selesai, maka beliau berziarah ke makam Rasulullah yang ada di kota suci Madinah. Karena Nabi dibuka dalam hadis, man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Siapa berhaji dan dia tidak berziarah ke makamku, maka sungguh dia telah memutuskan hubungan denganku. Maka jika salah satu kesunahan anjuran bagi danya yang melakukan ibadah haji, ibadah umrah di tanah suci Mekah, agar hanya turut berziarah ke Madinah, berkunjung ke kubur Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Farazdaknya waktu ini melakukan ibadah haji ketika ke Madinah. Maka sesampai beliau di Madinah, beliau duduk di dekat kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau berselawat dengan sebanyak-banyaknya, dan beliau membacakan tentang qasidah-qasidah yang isinya pujian terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu tengah-tengah Syekh Farazdak membaca selawat dan membaca qasidah-qasidah yang berisi tentang Nabawiyah, maka tiba-tiba ada orang akan berjaya beliau dan tegur, wahai Syekh, bentuk buat kaya sembahyang dulu, tahu mohon tahu kandu hidup duduk penjaga itu apa bantu. Dia ditulis Syekh Farazdak dengan hanan merat, dengan tanpa menaruh rasa curiga sedikit pun terhadap orang tersebut. Maka waktu itu sembahyang dulu, Syekh Farazdak lempok dengan ragamnya, kemudian berpekerja rumah. Rupanya rumah ragamnya di luar tanah harum Madinah. Maka sesampai ke rumahnya, diajak kami beliau dalam. Kemudian dia datang Syekh Farazdak dalam, kekunci pintu oleh ragamnya, dan itu digerak, wahai Syekh, lu paling benci lu gala urung yang selalu ke Muhammad, dan paling benci lu gala urung yang baca-baca qasidah, baca syair yang isi pujian tentang Nabi Muhammad. Lu benci urung yang puja-puja Nabi Muhammad. Padahal mengenai puji untuk Nabi Muhammad, Allah sendiri memuji dia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau Muhammad kecuali sebagai rahmat untuk sekalian alam. Bukankah itu pujian untuknya? Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sesungguhnya engkau Muhammad sungguh berakhlak mulia. Bukankah itu juga pujian untuk Nabi Muhammad? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada pribadi Rasulullah suri tauladan yang baik. Allah saja yang menciptakannya, menjadikan dia berbudi mulia. Allah sang pencipta saja memuji dirinya. Allah mana memuji Nabi Muhammad. Gekele ragam orang bawa kerja. Lo paling benci lo kala orang yang selalu tidak puja-puja Muhammad. Maka lo dengar orang dan bak masjid puja-puja Muhammad, dan termasuk salah satu orang yang lembengeh. Maka nikat hati Syekh Farazdak, nikat darah beliau, kemudian kecok gunting, gelo Syekh Farazdak dengannya, kemudian ketarik lidah dan gunting lidah Syekh Farazdak tanpa pukul kedua. Waktu lidah pukul kecok lidahnya ke lambung,
Syekh Barada itu tidak ada orang. Nabaliklah boleh bapak dia adalah Muhammad. Nabaliklah dia puja-puja Muhammad. Dunana dunci turi memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian Syekh Barada itu lidah dua. Dia apa tempat yang membuat ketika darah kaidah lidah pada iman agama. Ganya dia mau memuji Madinah kita di kepunan ini ikut digerak. Ya Allah, menyadar ridha dengan pujian yang lebih terabah untuk Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad pun ridha dengan pujian yang lebih terabah untuk beliau. Maka ya Allah terulang dengan lidah lagi itu karena hanya perlu lidahnya kecuali untuk puja saja. Tapi seandainya juga hanya ridha, Nabi Muhammad pun hanya senang dengan pujian yang lebih terabah terhadap beliau. Lidahnya pada pulang dia kepada Allah bahagia itu karena Allah hanya perlu lidah kecuali untuk puja dan puja Nabi Muhammad. Dia juga lagi di Syekh Barada beliau beristirahat. Gede tak kau mesti genut beliau. Lampirannya kaki di Allah beliau bermimpi melihat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melupa kepada Nabi di negara kita Syariah Muhammadiyah berakhir. Nabi disebut dalam hadis sahih, man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Siapa melihatku dalam mimpinya maka sungguh dia telah melihatku. Syekh Barada benar-benar sedang melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kerja juga Syekh Barada dan baca Nabi na potongan lidah yang butuh dulu dan lumpurnya. Maka Nabi kata, wahai Barada, buka mulutmu, aku ingin sambungkan kembali lidah. Maka dibuka apa Syekh Barada, ngecok lidah dari Nabi diputuh kemabak lidah yang butuh dulu. Maka tersambatlah kembali bersambung kembali lagi sedia kala. Ketika Syekh Barada tersadar dari tidurnya, terbangun daripada tidurnya, ternyata lidahnya benar-benar sudah kembali sebagaimana semula. Maka alangkah semangatnya beliau untuk kembali melanjutkan salawat dan pujian untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka masalahnya selesailah ibadah beliau di Madinah, berpulanglah beliau ke tempat asal mulanya. Ketika kadir minggu karena titip tergejaknya, waktu musim haji terlikulnya, Syekh Barada kejaklah ibadah haji. Dari tempat haji kembali berangkat beliau ke tanah Madinah. Sesampainya di Madinah sebagaimana biasa beliau berselawat membacakan qasidah-qasidah pujian untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tiba-tiba ada lagi seorang laki-laki yang menepuk bahunya. Ternyata seorang laki-laki muda. Beliau berkata, wahai Syekh, hendak ada dulu tapi orang mau lebih muda, lebih mulia. Beliau ingat kejadian yang terjadi pada mereka. Tapi dengan tidak berburuk sangka kepada pemuda itu, beliau menerima tawarannya, menerima ajakannya sebagai bentuk kemuliaan atas tawaran jamuannya. Maka lumayan Syekh Barada berangkat dengan mudanya. Ketika memperhatikan jalan riba beliau, ternyata memang benar jalan yang beliau tempuh pada tahun sebelumnya. Ketika itu rumahnya ibarat rubi-rubi rumah tempat tukoh lidah beliau pada tahun sebelumnya. Tapi beliau memperbaiki sangkaannya. Maka membuka pintu lihat mudanya. Bila Syekh Barada dalam bentuk pintu lihat mudanya. Alangkah terkejutnya Syekh Barada. Rupanya dalam rumahnya na tabak penjara dari diruji besi dan penjaranya na tabak tibik yang raya yang terkurung yang tengah mengamuk terkurung dalam penjara tersebut. Maka kemudian Syekh Barada, wahai muda, bahkan hanya turun di luar rumah anda, bahkan rumah terkurung tibiknya. Maka betul yang mudanya, wahai Syekh Barada, gara-garanya aku lomba dan nanti yang berikut terbuka tidak dari orang rumahnya. Urangannya adalah ayah lu. Ayah lu benci guru selalu Nabi Muhammad, ayah lu benci guru puja-puja Nabi Muhammad, dan dia termasuk korban yang berkoh lidah dari ayah. Dan ternyata ayah lu di Mekah dan bagi koh lidah dan sebab selalu dan puja Nabi Muhammad, dan Allah kutu ayah lu berikut terbuka dan ketibik. Maka dengan dia lomba dan gunung, lu benar lagi maaf aduh nama ayah lu. Wahai Syekh Barada, aku bermohon kepadamu, jangan detik dulu lewat dengan lagi maaf salah silap ayah itu terhadap berbakti dan berikut. Maka betul Syekh Barada, wahai yang tua, ubina salah silap ayah terkalung berlin, lu maaf hanali kalah hanya belum membaca tok. Begitu lagi dari Syekh Barada, tiba-tiba ibingnya dalam bunuh rubah dan mati. Maka akhirnya Syekh Barada juga diikut diurus rukun jenazah tersebut.
dengan baru lagi meninggalkan tempatnya. Tidak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dasarkan cerita yang ada dalam mari memperbanyak selawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silahkan memuji Nabi Muhammad, jangan menuhankan dia. Silahkan memuji Nabi Muhammad karena Allah memujinya. Silahkan memuji Nabi Muhammad karena dia sendiri menyebutkan tentang pujian untuknya. Bukan Nabi dalam hadis ana sayyidu lagi adama yaumil qiyamah wala fakhar. Aku pemimpin untuk anak cucu manusia di hari kiamat kelak dan aku tidak berbangga dengan pujian itu. Aku tak berbangga dengan pangkat itu. Yang beda Tuhan Nabi Muhammad, yang beda sembah Nabi Muhammad. Allah saja memujinya. Perbanyak salawat untuk Nabi Muhammad. Muruh-muruh bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban adalah bulan yang bulannya itu beneran ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat untuk Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah untuknya, bacakan salam untuknya. Bulan Sya'ban itu beneran ayat perintah untuk berlaut. Ulama ijma, ulama sepakat bahwa salawat untuk Nabi Muhammad hukumnya wajib, tapi letaknya adalah di dalam salat 5 waktu. Karena ada hadis lain yang menyatakan la salat liman lam yusalli alayya, tidak sah salat bagi orang yang tak berselawat untukku, kata Nabi. Menurut disebutkan kitab I'anatul Talibin. Maka mari memperbanyak selawat untuk Nabi Muhammad di setiap wadah. Nabi Rasulullah Nabi bernama Ubay bin Ka'ab, beliau menjumpai Nabi dan beliau wahai Rasulullah dan berlalu dengan Nabi. Kira-kira Nabi roti malam paduk dan berlalu itu seperti wadai. Bukan Nabi jin Nabi menjaga berdamah dengan Allah. Maka beliau Ubay bin Ka'ab yang mana Rasulullah dan lalu terus sedemah wadai dari waktu tujuh dua jin menggunakan untuk berlalu dengan Nabi itu juga menjaga damah dengan Allah. Maka beliau Ubay bin Ka'ab yang mana Rasulullah dan lalu terus dua berhewan telur 8 jin dan lalu terus Rasulullah dan di malam. Maka Nabi itu menentukan mahal lebih baik. Kemudian beliau Ubay bin Ka'ab aj'al laka salati lempuji kedembangkan umat itu untuk selalu berdoa wahai Rasulullah. Maka Nabi itu menyatakan lagi dan berkata wahai Ubay bin Ka'ab yukfa laka hammu wa yukfar laka dhanbu. Allah akan cukupi semua keinginan dan kebutuhanmu dan Allah akan ampuni semua dosa-dosa. Maka yang ingin Allah kutip, yang ingin Allah kepada, yang ingin Allah tunaikan semua hajat dan keperluan, jalannya selawat untuk Nabi Muhammad SAW. Yang ingin Allah ampuni semua dosanya kecil dan besar di dunia dan di akhirat, maka jalannya adalah memperbanyak selawat untuk Sayyidina wa Habibina wa Qurrati A'yunina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga sedikit yang kita mau sampaikan bermanfaat untuk kamu dan kepada seluruh hadirin yang berhadir bahwa yang mulia. Alhamdulillahilladzi amarna bittaqwa wa nahana 'anil ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtidaa. Amma ba'du fa ya 'ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul basir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين
المسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين